Kadam the Samson Tanol and Penangway talks on 6 schedule to the Constitution of India and Autonomous State Penangway part 464 lo. Lasi Penangway leto tami akhai sarjaya katha retired IAS officer Hansi Apondo ang pan kibang pot dengkon. Adon sudah tulang akhai depend rompi alang pan tami Penangway leto Apondo. Lasi alang pan tami dengkon lo. Lasi Penangway leto tami litum khayalam thesi nilitum chethan ponji special nilitum labangso tokso acha taipen khaipo ajai mek mate nilitum labangso aputhak se chethan ponji la kachini ne pena pot ilitum ekhai pantame ilitum chinghon dekte der pot la so pot aputhak sentum da se chethan ponji la se apodo lo pot chengkon phit po la se khaipu arsik krum mate la bangso angkur alama putak seni Francis apan betar po lasilada constitution long lang loklo tamte ilitum han 6 schedule long konon la pen Indian constitution long ilitum lang dam putada kheglongji tribal pusitum hanang to halada schedule and tribal area ilitum article 244 clause 2 long ilitum lang dam lokte Indian constitution long ta hadak to 1949 ni kan si pilot pot constitution along lapen aku 6 schedule long ta itum purdo tangte angdeng ping koi long ta tribal area pu la sila bangso a tribal pu nanghi lam along ta me than pon lo la tribal pu ke chok che pu si nanghi pekla pu lo la se ake chok bang kolo bang long te la se aprang si ratum chini nangji la se lo thuel long ke thek long ke ong tu ngalu thuil long ke thek long ke tu anthropology long ta tracks tu sikito la si tribe la pen tribal la bangso kache pre kwan pelo la pen kolo bang si grammatically itum ka accept po ba lo ten kolo bang si itum ke dengon pa ke chokle mo bang so putar long itari kasa Nelioma tha tribe alam chethan kiching ahud kei kwa lama bang chethan den la kei pulo te la kei itum munit a kei Ingraji pen ke race pulo RACE race la bange kei ande la kei ang bong si ba race ang bong si kei asu atum do tulan race ang bong race amang ikithinay lo human race pulo gipu munit akay usigipu human race la human race ang bong akay do ulan non itu anthropology long atini ke human race ang bong son plido akay akithi aro akithi ke son plido Eson bange tu we heta rong pia samuni yelo la ke eson bange Mongolian la Mongolian na khaila eson bange Caucasian na khaila la pen eson bange Negro to ma khaila la pen eson bange Aryan to ma khaila akhai tinta kang tui bakang dei doi la pugali chehoman cimbar kado eta setala tumang bong netum teknei lo ukado eta kasipu ke aning hangpet lapen bori pet la si aprang hut Aryan atum a hok Aryan tu pokoknya krong ke Hitler atum Germany asor hala tu hello a hok Aryan lo la si India sota Aryan pu krong dun da India so panga Aryan pu hok hede amatsi Subhash Chandra Bose Hitler hanje tong dam lo netum da Aryan neta Aryan lo pu pudam lo amat bang Subhash Chandra Bose pan Germany tum long pe do German tum long pe do dum long le det si nang ke hapule dam nun pom ha Tokyo toirong a Mongolia to a kailong toirong Japan nasan civil day ante non son plido Aryan po bangke la ke non
itum Aryan ke komat lo kulote la ke la Brahmin atum helu Brahmin la pen kayos tho tu kayos tho khatriya tu la tum e khatriya kayos tho pu ke hala Aryan atum ateng ke ron ke sedan ke thek atum pu alang litum ke Iran ben sewan Iran ben siwang lo la posi Iran ben ke wang lo posi Aryan pu la si na thek dam long lo munit ke akhe ke avi a ok avi pen si ke man po jo a dharmo pen kali la masi non Iran long Aryan atum ke Muslim sai se dak India nang do lo bamun atunge Muslim kali dia la tunge Hindu pu si chipulo la pen itu Mongolian atum bangge la ke Chinese atum na Mongolian lo Japanese atum na Mongolian lo Tibet asal da Mongolian lo Korea Cambodia Thailand Philippines Burma la anta Mongolian sai se lo Indonesia ta lo Malaysia anta lo la Mongolian sai se lo lan cho takalilang hala America ke do la pen Mexico ke do atum ta Mongolian akhai na pen America ke do hala Red Indian po na Mongolian akhai la son de anke Turkistan ta la pen Afghanistan ta Mongolian akhai la pen lan cho takalilang Tashkent po pininia Thailand na Mongolian akhai hala tinga Muslim ta do lo la pen amethang dharmo ke anda do lo ante khay ang bong munit akhai ang bong son plido pu atla son pliang bong itu ma bange Mongolian lo po jo la si itu ma mithang lam le ja semek che than na Mongolian lo po de Mongolian along itu Karbi atum ta daksi dulu Karbi ta dulu Naga ta dulu Tibet asor ta dulu Chinese Korea lai hui asor Japanese la tum anda dak Mongolian along si dulu la si ini tum la Mongolian along ke kay asu ili tum bangke itu ke tribe lang la si itu ke kay kang tim kay akiti kang tim abang kali lang itu ta Karbi ta kay kang tim bu si pu bom lo ahok lo kay kang tim lo tidak la kay akiti kang tim abang kali lang di nang itu ma thai di kay akiti kang tim abang kali lang itu ke tribe lang tribe bihek la pen itu kay kang tim kali pu itu ke si pu nang kok ke si pu nang kok ba ning dok de sita ka cicini nang kok ke la hello itum Karbi atum bang a tribe atum long itum do thek thek di non itum APHLC atum si kadoya tribe itum do rapet nang ku itum si pu ware ba ya dengan nang cikroi dun de ba nang cini ke kroi kre palam kali nang cini dun de lang la ke la si tribe abang ke la ke k akiti abiak chok lo la bang tribe abang ke la tribe ke plang plia ko ke hord HORD kom hord pudo la ke anthropology along se ke top do anthropology along ko pisi tum ke ching ke ki pudang nang ber lo anthropology pu la ke Latin alam lo anthropos pu ke munit pu lo logi pu ke kacing ki abinong ke to talk about human being to talk about human being usi anthropology begitu la si anthropology lai hui alam le chini ki khe alam chini nang ingtung bolote anthropology kita porhe nahi la pen sociology porhe nahi non nang lina rulo tribal alam di la si tribe khe ang bong tribe do olo hala so tribe atum kopia tribe pulote son pobak a son do la tu a ke prek ia son do characteristic ingraji pen pulote characteristic of tribes the characteristic of tribes lage son phodo e son ke amethang alam do la pen la tu isia group do chong do
lapen adet sudu bihek jong hele bidame seta adet sudu lapen amit hang adet kacariji arondo lapen cari kekbong jong hele suli le sita ap e sita latum cari kekbong aricho tadu titik latu lapen ke lalo lapen ke latum akaprek atribe atum along dodoning tumte la sila itum Karbi atun ke tribal pick boleh pumelang. Karbi lapen di masa tu ta tribal pick kang yang lah. Ba boro tu ta tribal pick lah. La posi boro tu ta amet akaprek tribe long atum long dodun ning tumte la tu ta. Lapen karbi atun ta akaprek tribe tum long dodun ning tumte. Di masa ta akaprek tribe tum long dodun ning tumte. Naga tu mabangke tribe pen intui mucot ke dam dia pan bol ile la sihat atau bangke naga kali dia atau fanta naga pu lakha pondet po amata latum a group ambong che pondet dei aprang tangkul tu naga kali aprang hot seta halatum handa naga pu ponama halatum ban che pondet le karbi tu manda pu nang tum tang naga long le nang dodun nang ge tum che dan rapet nak padapu itu ekai rapet loket. Amen ke karbi putai cipubam tame setan antum naga long le nitum ta a part of naga. Naga isi a part lo a chet lo pule cipudan no. Aku la solam bang nili arju lo. Aprang hot parokreser kepra thom kepra hini labang so aprang hot ke dak asama angbong along kapor ke karbi atu mapan naga pusi lakapon epiti wala soke la lede la si tribe ke lake asamis pen no te lake behavior lake amen akay amen lo tribe akay amen kali seta isi amen lo labang noun pulo english pen ke tribal pulo ke adjective ke lake in Okomia pen pulate gun bujua hobdo lagi ki gun itu la so muniat aga la so group atum gun ko pila la tum areng ke lokuson ma arje ko son ma la pen select high ma kalite pachu favorite ma kalite kam clembered ma chingki favorite ma lai hoi la pen kado etum long da dodun tek ma lai hoi agun etan aot adur lake tribal buke lasi inne ingraji pen pulote ingraji pen itu me he is a tribal buku hadi lage chok silo ade tribal buke noun kali dat kedi ange he is a tribal pulote he lage kupusi he is a good kupu meima di good ke adjective lo lasi he is a good buke puno dage but he is a short puta puno dagi he is a tall puta puno dagi lake adjective pinak lasi noun do na lang ngela e pu pudunji pulutante lasi ili dom no hut I am a tribal pu lake chok chelo lake I belong to a tribe pu bang chok ji lasi nilikai ta pu vertiti ajerding ulo teman nilige kadwe a tribe tum ben dora pen ingtum la pasi nilikai ta pu vertiti I am not a tribal punili pupu. I am not a tribal. I am a tribe. I belong to Karbi, nige Karbi lo. Sedang nige tribal kali punili pukok teti. Lahela. Lasi tribe la pen tribal kaceprek kala hello. Tribe ke munit a group. Tribal ke la ke equality award durba. Acha non makel ansinili. Pakla non Asia bangla helo mopen tipu non 6 schedule long aning ping ko long tame tribal busike toklo tapen hala Indian constitution long itum lang namo pote faroni ra click pli clause 2 long the 244 clause 2 long tokdo hala data schedule and tribal area ku antela so a tribal ku hala bangso constitution ki thip ke tenga hu ko sommen sila ki jokon choklo na so bang isi bang neligama tha hala Dr. Ambedkar ba Reverend J.J.M. Nichols Roy tungke ke thek thek tungke kali lo la tungke chini pe me lo la tungke
la pot alang li tum le la ka phola kali nge matha hala Allah selam dia hut ke tok hut si hadi lage tribal area pu tok de ko ya but tribal area pu ta hala area phansi ki pudam area phansi pudam amunit tum hale pudam ngali de lo la nge eson ke la pen eson ba ke chok che chok lo lage area of the tribes people pu si punang ya pot la I get mathadam hadi tribe pulate tribal pulate munit alang ni munit lo puge pupeda ke di la si la bangke esone puda padam lo te laga aman ka be alam the pinak lage tribal puge itum ajaha dengan tribal pusi bahaduri titi seta tribal puge therak me alam ingraji pen pudam lo te derogatory term la bangke derogatory term pinak la bangke tribal puge la si patai sini li ha Delhi seminar dun lo international seminar America pen da do jata do ala inut arleng ke thelo IPS officer senior pick lo alang li la pule la son te tribal lo lesson ke alang li pu mane ne li ba che therak dun ole hai athema ne li ke chini lo tema seta nili pan la tum tribal pun nama tha den nang theklong ni arje nang theklong log i meni ma titi da ka sor ke itu Mongolian khai pun tribal pu si purong titi ma titi eta o Mongolian ka do vele tribal ka lide na tribal pu meni ra khai ka li lagi na sila soteng pulotan te aprang si ke legal terms ateng pulotan te aprang si khe dunang na kalang lo khe do der si khe amun ni do der api si ora dur bang ke tum chini unji la si nona bang ke khe ko bang peklang ke der si ora dur pusi tok rong tribal bulate muni ra khai ga lilo lage la si hala India government ba India amuni tum Assam amuni tum ke itum aphan asap akaprek akhai pupu intum te pike di latu lama si itum phan latung ke tribe people pun aku intum te people bolote munit pinak pamati tribe people pun aku intum te latung kai ta tribal pusin aku barate di netum tribal kali bolote aning si chi tu yi ti ne phan ke aning nang kilo inut ACS officer ne li ke bihek lang la so ACS officer seta amar senior lo alam bang retire end lo nili pulo nege tribal kali pulo ma ni kia hala ke property dak di pulo nili dak di pulo nge join do lo na you are tribal aning cure batai tho you are apuni tribal puna aning nang kibar nili bang chini lo seta nili chikur maring tum te masin nili dodun joy la I am a tribe andi ne pudung tu chala la boya dan lai se alam the bang la pulo itum phan tribal punang puintum pik karbi punang puintum te ba Mongolian ko itum panang puintum te athema Mongolian pulote itum methang chichini de pogadi itum akhai ang itum da the de pogadi la se itum phan la nang puintum te la se area na to bangke la tum bangke a college anda arjo vidapik putaladi Arian vidapik Arian college pulo mati hala arjo vidapik ke seta itum karbi itum by Mongolian dengan Mongolian college ku ini ngok tai ci pupelang athema itunge nong anda unconscious lang lai go alam ke awareness abelang itunge lasi monang li pudam lo legal term badi schedule tribe po bangala ka legal term la ke law pen oposi schedule tribe ko ke plan ala tribe tu mang bongsi kang wai tu si ka schedule tu kadu ya tribe man le schedule kali la boleh bol bamun tu tribe lo setelah tu mangke schedule dia la posi itum schedule tribe pula te lake legal term lo law ban si la bang so ahom alam ke nama seta tribe pujong jong bangke lake anthropological term la bangke anthropology alam ban si la nama tribal po bangke la bangke sociology ban si la nama lagi order dur di sociology pen lagi to hero people pilo la sinon elitum aphan la musam tribal punang pa pulong le deja pan tribes punang pa puja pan bang situm thang na ko la pen tribes bujong situm chi pu bom lo pulo tante alie bang ko pilo isia bang ke kaprek khai sutum du da ho schedule tribe tum du hala
Ilitum angkur penake plang alam itum cicini lo pulo tante ipeng itum do tekpu. do take po La ipeng pa do tek tek dia fancy ilitum hala tribal kunang pugre tilo alam pakai. kalan Akhirnya bipar pilosar nang liklar dakan rarapan ke tu law teng pen la pen anthropological terms teng pen la pen sociology ateng pen la pen constitution ateng pen la ke chokche beda me peklang tu pot nang lipan akhirnya bipar pilo non tam tu pilo nang akai depend rong pilong sini dam tu po non bangke itum sara bangke itum tribal buke chok chelo tribe pusi puna po tribe pulo tante itum ladak kapre tribe sumdu kacing giga cetan lo teng pen tamiti isi cetan cebung lo pada itum kacing room pada cetai po sedang non abang ke kupilo government tum bangke lason si complain lo la tribes ang bong kami ipacalang senlera bidi apong ron bipinita jagi thulu lasi ahok lo ondung atuma bangke angkur alam mang cini tu beda da posi kai ta cepang theglo lo hola ko mata tum si ladak ke pacar mo mahala bangke matha dam ta thek de lo la pen cini unde de no posi non ilitum karbiang long tame khai pli ba pen ke na pacar bo edu non bangke ilitum lapang so evangela army bangke lapuson ron me ka beda je panitum unity mate isi ning isi ben angliang dom ben itum tribes atum ang bong ke wanje pan kupipi asai mate kupipi akeng kam situm ci orang làm tribe sa tumangbong nimi si mate ke dorapet dia pan sivet aham pan along kapan dorapet ji mate li tum kado hoita ke dorapet dia pan pulotang te tu he pen dali tum je than lo la solam phe bang ke la khai lam bang ke pachini unangi khai pu ili tum ke race pen tribe Fugedi la sonia lam theta sivet se tu thekcha khai kwan wel le tu thek stella race la pen khai ku bangke a meaning alam thia jor hini dula ta to je itum je thana ling sita khai pule pu de na la se khai ku bangke itum je chini nam ko non ason da ahumatum phanta ahumatum ke tribal ke ku si ubom titilo itum kado eta ahum dengan tribal lapen alam tu mata khomia tenta moi tu ahum poli moi tu tribal hoy puse te pupule hai serta hal tenta chini ne pula tribal tu bangke sabso chok che chorla tribe puse punangi pubang chini ne serta ara amuni da tenge thana ling no mongolian la lasi hala mongolian tu ahum tenta mongolian lo mantai tenta mongolian lo ili tunda mongolian lo kuki tunda mongolian lo seta akhai bangke tribe bangke ili tungke karbi lo hola tungke ahum lo hola tungke kuki lo la si la solam yung si pachini lo protante la kacharmu pini ne bangke mo phige awilet ko pathema ili tum ehem isi khai isi kuchini lo phige kacharmu jita lage ninghang hedet ko herak duk po jinso abang sri do chukok po itumta ekorte ya poket pc poisi da pangke itumta pene lamki pene chetonte pachat ke kaching check che bong ke do tai nane seta kachet chok kachet pathi la wan eklem clay mate di la se hala tum ben tai tum la sonalam a khai tin menta a track tin menta ri tum che pachi ni lo lo tante non itum epeng ke doji mate sia khe mate sia race is atum epeng vet ke dorapet ke tharapet ning siet ke dorapet ke akenang sol binong lo thema india long sinon itum do ko india long bang area tum ompi hala tum ke na hokta do etlo all india ke non itum bu ni hang ni re bahawa Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh, Assam antara tum nang plain thum hala tum na hok le ta ami thang a race ku chichini area na tum ran di khuma long da do behabe parang claim hala tum Guwahati da do tum Dibrugarh da do la tum ho Naharlagun da do la tum ho Tawang bethe da do setala tum a race bangai chichini ama la tum bangai kaching hon bangai do ko la som si tum ta
la race mate khai chi chini lo pro tante la aprang nam tang itum la Mongolia na khai jan kacharbo la puson man ke awedet pu si kamathadam la sila dak ni ke theklong pen la dak ka chimi da mate kang chap ke theklong la no abinong eda bangke chingki dam de nei moni da tum han ke nang mesen ma heno ma puke chingki ke pin ben ke kwang hang ke itum lang lor ben ke lam ban ke mesen ma heno ma puke tum pak the uni identify ni la sino la dak well som timung ake hai rang ka suda do yo tribal unity puke pubo mama kapre tribal atum kupi sining si ka vedet kupi opor lo sar busi nang le phana karju la sila so putak nang ni kupi lo ma puji tribal unity ke pubong la seta kopi apa saya kapre ka tribal dum mangge la puson aning lar sapen nang ke dun na hedet ma ba nang dun seta me la puran se to dun duman kali dalang ma ko asi kopi apa lo ka phere hi la puson dum ma mate to ma turki mo ga chi ne poloma mate ko mane bang ke damben lar sapen ke khanam bang ka vedet poloma kalang la sinili ka chinya tengke jong si itung tribal unity punanggi pulotante tribal Mongolian po alama bangke race la so race horde pupi ne bangke chini pe mina la so alam ilitum mathadam tha ilitum भूगोल का पढ़े हो बुरन की कहे geography का पढ़े के चेंग आर नी पेन के मास्टर तुमके ला हेलो इंडिया आ मैप लो पुनंग थान थे ला हेलो पीरथिया मैप लो पुनंग थान थे ला हेलो हिमालय लो पुनंग थान थे इतो मना थान मने असमीज पेंसिनी जुंगा पढ़े पजो भू माने पृथ्वी गोल माने घुरनिया उसी नाथान बफ्राम ज्योग्राफी का चिन्नी ज्योग्राफी को सब्जेक्ट चिन्नी दे टिक के नाम ज्योग्राफी आ प्रॉब्लम के चिंकी दम टिक थेलो लगी चिन्नी दे उनेलो लगी सोन रखाक्सी इतुम कॉलेज दुन पो इकोनॉमिक्स आ सब्जेक्ट एंडुन पो हदक मास्टर तुम keceng ni pilo na than keceng jot kali I rui ni bagdola na than nelita St Edmunds College se pore dun lo Das Gupta nili to hana than Professor Das Gupta lapen inut Mr Professor Lingdo ni to mana than ilo hala to na than ke keceng pen la hello Malthus theory of population puranang kan the La hello Ricardian theory of money putanang than the La hello diminishing return putanang than the naga than ke pilo what is economics punathan di what is economics pula naga than cheng son thak se subject tin ka lapul tangte non itum tribes atum unity do nai pulo tangte abino ke tribe ko pilo ko chinina la first thing no itum chini ni tribe ko chini ni moheta lang lita pulo ahom do ta miu tribal pudi moyo tribal I am a tribal pusi ko ke pudi andala ke thirak me alam non ta ab tribal bunne ta khai ga lidet ke lage ko pusi lale I am pusi pumi ko ako they are tribals where the s we do la tribals male plural adjective ke plural avi gende को उसी एडजेक्टिव प्लूरल के दो पो एडजेक्टिव है प्लूरल अभी लगे अंदर ट्राइबल को के एडजेक्टिव अंदर को उसी प्लूरल के दो पो लगे नंबर का लीजिए के लगे लापोर लगे इतु अबिनों के एमेथांग दा चिचिनी ने ला पुले यो नॉन इतुम कार्बिया तो एमेथांग दा चिचिनी ने ला नागा अपन को पुलो के चिनी पो nang khasiya pan ko bola chini po ba khasiya to amethang na chini ne la na khasiya to ko bola karbi pan na chini po mizo kukiya to amethang na chini ne la itum karbi to man ko bola chini po chini ne det lo te la ke chikur marwer ko ke theklo ra lam no la ke ni si ke do thekelo non ko bola ne ka chini ye te na nikorte po yong sin ne chini det lo te e corte ba ingir polete e op avi ke photo ba tum chini lo ke ding chini det lo te ka ching ki pe no wat si
ko nang he pu che penang ta thek dat ji ke di che penang soi ta thek dat ji korte injer pulote aning je chi thu hak sa ta ko jing ki thu dat ji la to mang ke sa ta korte ka li ha bang tu pulote bang pu se pu ta pu ji he ho e an ke tu korte aku risi pulote tu da itu me ko usi tu da pu ye man ti di son ta ta lo kar bi tu da ar ja dam prong lo te itu me di usi pu ji hala bang ang no bang ke ante non jong si itum Mongolian akhai sai se lo pu chi ni de lo te hala naga mizo karbi khasi garo to manda itum pu si pu polen ke itum pu halam the si pu pol ke Kima kache podang bang ke chini dia. e o wi che pu lo pu chi ni de pu gan ke ye an ke la ke unity do thek po non ma ke itum ke la salam avelan non am the tribal pu si chi pu bom de ti la you are tribal I am tribal pu si chi pu bom de ti la che therak me me alam se tu use bom na ante non la bang su itum phan na ka pachelang pet pe de ti phan si government ke itum phan tribal pu si nang pu ver ke ti lo Assamese pe ke jonojati pu si nai pu ti lo ni matharam de Assamese Bengali tu itum phan jonojati pu si ne ko pilo ortho alam the ke pilo jonojati pu ke jono pu ke munit inut pulo jati pu ke la ke khai pulo inut ke do akhai budi jono jati pu ke chok chi pulo ke pu si chok rai pu Kala. pin the inut ke akhai ke do de Nanti deh ini inut pet ke khai japlang de de chi ke de scientifically dah lang nama hai. Atau sopen pinso ke dosi usuta celang si usuta doji ke mati. pen rong do po mati Rong do ji. akhai do po mati ande la si inut pen ku si pu the po aku itu man aku nang putulang de abamun tu aku nang putulang tribe atum ke la pen shudra atum ke gotra we nang putulang de gotra ke bamun atum la pen khatriya sumti gotra do chak pudi Gotra pun hala public tumbang rat tumbang ke chini dia aja pot. Kar biar lamben than tu dah. gotra ti ohomia got page pila got page group ladi got page eta got pudi good khaise pupe hai manu good khaise par main a group ching room lo pe di tai got puke a group pu ante karbita group do karbita isia group lo pe khasita a group do lapen ke naga kuki ka do ita group do ku si a group ave gotra ave pu si itu manai pun po abinoma bangke itum kapacicini ne det itum metan kacini ne det itum man nang kapacini ne det dia pansi itum man gotra ave pu tanai pu lapen itum man tribal pu nang pu varakiti itum man karbi jati pu hala tum pu itum telo karbi tribal pu si karbi jono jati pu si itum man nang pu po karbi itu dia dora pet pe pu si nang pu po inut ke dua jati pu si itum man nang pu po lake itum ang bom ka celang pet pendet dia pat ikapa celang pet pendet dia pansi la bangso itum man gotra ave pu dai pul gotra pu le celang pet pu bidak ken te alam the bangke lai le ya alam ke lasi lai hue lam aku ningje lo te do tu olam ho to nang ling uthat non patai bang la siala komata teron sangolo ne pen ne Timung sama berson. alam li nagar judun ke besen lo ko nar judun tamela ange nar judun lo te itum ke thanda joy muchak Akhirnya pilosar nasi ahok lo non ilitum muni dapan chini ji pulo kang te aprangsi ke biografi si tunta ke ne de biografi pulo te ke chensi ke amen akulu la sobisi address itu ma duji la sobisi aku apa itu amen duji la som thosi ke chensi tum class ki tum puita me arts pusta me la som lo subject du pigi political science pen chenglo emoben di poson na taxi economics ta la sona duji a subject tinalong ta me ala so keceng si a definition jo si chini ne pote arlo ta ne tumbu ne re non son economics long tadi martial definition to ho alpha definition to di men jo si na judo ko de muji de ke ni lasi keceng si non son mo pen nang ni clark lo ke than geography subject jo si tum erlo ko kan de men magi india map nang patro ham ke bi de velo nang pe klan nang pe kang le
graphic kwa definition sina juji panan hanji jiu puga peer the pulo graphic puga description pulo la se peer the long ku ppc ke doma la so put thak ka study je fancy la so subject bangke ki bi pon pulina mera na pata te claro lo sa asa kero pe part lo la se non pe na bangke tu Nili ela ela pui keng kopia posi tum tribal tum unity te det lo ko hadi ka unity te ke la ke itum tum si Mongolian a tribe tum an chelang pet lo te hadi North East India ke itum ke adet thepo si man hadi la adet thepo ing tangrak a state hadi India Union ang bong ing tangrak a state na pache plan un ede tio fansi ilito pana pache chokora titi la si non da itum ke APHLC pula de APHLC alam je thanang go APHLC ka all tribal unity pusi pulo amat kopi lo nang ese claim tho bang ke bang RSS tum ke nang sini dun at lo amat bang ha Manipur pen lo nang elo la da ka itum Jeminaga tang ho mar tang ho athado tang kukia to man lo nang lo lo o la ke la APHLC ke la ke Karbi party lagi apon nang tum la tum long do tu nang ne nang tum akapre ka party panle vote pinun pubang nang pudun ko aman la tum ni sini ada lo kadi ange itum Karbi itum ta sini ne dia man meeting a link jata link ta Karbi itum Karbi ninje ora di kilometer amasala try kapre ka tum bangke ai che plan pe lo yu setala tum ta kilulo itum Karbi ong edet tum na along nang ke do tum kisum gima hala bongalia tum 190 million na tum long ke do tum ke joy ke gima di itum ke million ni sita le dun de lang lagi mati setelah lagi kacini ni lo kacini awareness ka be polo itum hala tum ma tha thek na polo kalilo Karbi tum ke chethan lik sa tum Mongolia na khe Cingkilo te itu akor te injir lo, wala tum cini na iya polo. Tala cini ne dia polo. Tribal ko si cipurong polo. Tribal pula te 2 jam nangi pu alam lo kan dia kala. orang 2 jam ko si jane explain wrong Shy ko English tu nge pu shy. Shy mane do intum te non nang lita nang li pun ne li do ko pu si do la pole la son ne lo shy. So non tribe tum an la son lo. Naga dunge bor ilo. Ke dorapet dia penhala zo po tumta bor ilo dorapet nak pusi hala tumta bor ilo zo pudole zo hala tu mizo ta kalilo zo po na ne nang tum anta zo lo itum Karbi tum anta zo akai pusi nai pu hai to sara kero pi part lo la sinon pe na bang tum re setam po tribes ko bang tum punai tribes lo ko tan te khai solo lapen tribal po bangke lake apot adur masih puna nasi hala constitution long da binong ke hala constituent assembly debate ago tame kumat ne akici si ki thabdundi la ali ka ki no bang di la monon phi ki pa no dake pa kumat ne bilang no si ki to bilang nasi non kana bangke tum cipe chopon dia benar nasi grammatically grammar ate tame tum lang nam de chok si dia po lake tribes kusi puna po tribes ko te akhe do de da kisi amunit plan de da kisi ku kisi ki claim ke nama hala ora bangke banji tribes people punangi kala la si Tripura ta tribal hala tum han upojati pusi pu tribal Tripura abongalia tu la hala da tribes atum han Mongolian tribe tu han upojati pusi pu pane sub tribe pula hai kumata sub lo na di kumata acet lo hala bang ku pede hala ke pudam bang Bongalia tum acet po bang sada pudam rong lo amasi nitum batai ke thom hatak seminar dolo Tripura amar la Tripura la neli kitab pon hala tum porhe lo aning dok pik lo amahala sorni pen nitum tribal puji pupe lo upojati pada ki pupe nitum ki puji pangke tribes people puji punangi hala tum tai pu people kan de tum ta bola yo munit ke tum ta bola yo itum tribal kandidat ke quality shot kandidat ke itum amunit ta itum ke pamasi tribes people puji hala tum ji pu lasi aning ke chepe the isi election ta hai ide lo kan te kalang lo la se grammar lo na ke tok do ke di non bang ke noun lo lake noun lo gang de
noun is a name of a person, place or thing. Pukedi grammar long ta. Isi akhai nama isi ki irdam ahormu usikidak kitok lo grammar long ta. Lasi non pen make aot adur ku bangkal jesi tribes usikidak kunamu. Kitok limba. Kiro bipar pelosan. Lasi non dam tu pin po nangi pansina ju po sopi dipian long dam po la sopi tum tok subang pajut kong na. Lasi pinihat jong website long check lo. Lasi haladak itu website nong ketok kalasan hello lapen non herjong MP election aprang tami kidamtang ningkan cek aprang MP election ho rason kalidiat kidamtang non itu MP election ho bangke autonomous award bang abedet lo ST parliamentary busi tok chalo constituency busi tok chalo lasi kopia pot autonomous award bang avidya to pinihat ke check setame x pugadia dak to x pulotang ke dotang hormulo non ke avidya lu po fansi x pugi pudam lasi lason nang kapacit lang long po ke koson lo sa la ini ke laso hormu bang ke jungjung ke la puge war pit ke no dari mo ako jong si war pit pulotang ke itong ke government of Assam ba government of India bang ke question arjuna ko so putang le tan sa hangge kita na itu election alam nang lelak pa di. Pirthi ke itu muni datun kopi mai claim kang tu la election utsi na kelang jadi election utsi kupul maho kangsai. Kopi mai claim kang tu. Ake ong atun kopi lagi pugang tu. BJP atun ke lagi bamun atun ma party apa jo area atun ma party deh. Abinong ke BJP dengan area na tu party, Arjo tu party. Lapor la tu bangke itu bangke independent nang tungta nang metang selang nunde ipo bangan nang puin tung telu. Nang tungke ni tu marung sidu. Halada monusmriti long ta tok lo. Anoksa ta do monusmriti long. Itu bangke lake bamun na tu akeng pa arum sidu posiyo. Ang jong si itum jong si autonomous dan mana independent mate sadhin bulatan te aking pakarum do de poke lama si BJP atum ke la salam ngeni itum kata pulo BJP ko nat pen man BJP ke man ke la ke RSS pen sinang man RSS atum aning ke hang ko pima la si BJP atum claim lo la pen RSS atum ko pilo ke claim kang tum la ke Brahma asopo monu alang li monu smriti tok lo Brahmin atum helo kang tuine anpar ke arum saise lo itu posiadak tok lo lapen itu tribal manine tribes atum scheduled tribe atum scheduled caste atum apanan OBC atum hanan talo latum an ke lage bamun atum akeng pak arum siduk posiala atum pulo ane monusmriti long son si kita kado ane RSS tu ne monusmriti pen sinang man lo si monusmriti ko pima ganing je monusmriti akita along ko pima keto halaso teng si RSS tu claim lo di laport si non BJP tu ke wang pen ili tu autonomi kapag BJP tu cakap lo Kongres tu talo ate mahala paragraph 2 sa paragraph 7 pavidet amat poncat aron pen election pape dorong labang ay Kongres tu si claim lo kaya laki lapen harukre sirkepra trokepra sirkep aningkan halata lo kasilam lo te gobernur a permission nang iputa lata Kongres tu si itab dun lagi lapen surihinira hoaningkan SIU nang ibita SIU ateng claim klite council tu tak tak claim un puta lata Kongres tu si claim lo kadi lapen harukre sirke 2013 aningkan apen 2000 surihinira krehinila pa krege thomaningkan itum tribes atum pan karbi lapen kaprek tribes atum pan master kam pipede amat kecil atum man cipichot lata Kongres tu sinai claim lo kadi amasin non hala so posi BJP tu home dun lock lo amat BJP dengan ningarong mamcot lo amat BJP tu mangge RSS ki puat tensi itu umpan otonomi pavidet nang pula ya itu lamat si otonomi ka pavidet pan hala
Karbi Anglong Autonomous Council pula autonomous pula te Shadhin pokoknya laswa lam pavedet nahi ajakong pavedet nahi pula ajakong pavedet dia fansi halada autonomous po bang pavedet lo lasi constituency parliamentary constituency amenda hadak lar phak lo number 6 Dipu ST scheduled tribe po di pucha lo autonomy po autonomous po bang hadak pavedet lo ama pavedet lo sita lang prong la council Karbi Anglong autonomous district kalilo dei po bang pupela ama RNC election ho la autonomous po bang pavedet nanji po bang ke lat thomra suri plikep rahini bodi lat thomra suri plikep rahini amuni tum chedon nung dal autonomous pavedet nanji puge kalang bodi lat thomra suri plikep rahini mas suri plikep ra troxima latum chedon nung dal BJP ban pe hai dia lo itung Karbi atung ban akapreda tribe atung anta la pen halak Bongali Bihari itu men celang pungsi cedon dun dia lo amasi cedon dun dia pen genon Omor Singh Tiso MP ketok hadak la puelo Omor Singh Tiso MP Dipu ex autonomous district buada to ex autonomous district IMP pusi ketok X puluh tela ke damtang puluh autonomous aprang itu non avelo puluh non autonomous district kalilo puluh yo latum Shadhin kalilo non ke ha kabe ha general district asam no ha Nogam Golaghat lason tak lo non ke Karbi itu autonomous non ke amithang pen thang ta chiklem pachiklem nong lelo puluh yo itu mana pachiklem nong ledep po pusi pini India government website along pini pen peklang dia lo dak do bodi kita na ne do bodi la pujo la sineli ka chinia te ex poke la ke aprang dam tang lo pujo ex former pula ingraji pe former pula mane ex agot pula ji ঘটনা ঘটিল আগতে la pujo asal la jo agor kotha pula eta puroni kotha pula la bange itu adalah X politik lah si lah non ke itu cekroi dun dia no RNC election ni April ingko era trocar ni cekroi dun dia ili tu Karbi kedoan kali Karbi ta dodun olo tribes atun akaprega tribe tun dodun lo Kilonjia Ohomia Bongali Bihari atun celang pungsi itu otonomia bangke cepawedat lo la sino ke ladak autonomous bang mata kranti autonomous polotante lang pambelo pote dictionary long da self rule pu tok je jalong ke tu la sinon council long jong si autonomous polotante law making aron ki pincong ye pan aja kong tu kok lo itu no la si six schedule long da dulu alada itu pan ki claim ke damai long dia ron pen cheng lo kasona sona ron alada itu ki claim pan ja kong dulu sitame non bangke autonomous wa word abidat do polotante mu pejo pen keninkan normal kali data hasta mu ninkan po maninkan ke bapia bangke hala swaja kong bangke pepedet bu na lo ke pere mi bangke asi non ni dipelong dam people asopi tokso dam pejo dat pola si non bangke autonomous provided autonomous bu award bangke lake mengenjong da sada pulo bale tum dikri rong lelang tami tum teknologi me thanga ja kong pen aron ka pinchong un pola sonoy alam thia bangke lasi non bangke la bangso alam thia bangke preda lo pot non la bangso ajak kong ba la bangso alam the puthot ki patok duni pan BJP tum claim hai ma so kam la ruling tu ade ruling do bom hosi laso alam the autonomous ko bangke remove the law wipe out the law apo la tum reinstate to hai ma itu hai hela la thema la non delimitation ke claim ta la non BJP ya tum se ke claim lo ga la se hala ini tum isi example endam na la BTC area ke aprang ke MP constituency hini jo isi bangai Kopraja isi bangai Udalguri la hini ta ST reja athema 6 schedule area matiti masih 6 schedule area plote la ke
schedule area ke jong hesta lage ST reserve ek nampo lapen 6 schedule angkangan si a constituency ke selam chot nampo seta non ingkan ingko ya PC delimitation ke dodo amat jula ke damtang non recently delimitation ke claim ho bang ke Udalguri constituency abang ke 6 schedule area ta ephar lapen general hadi non schedule area ta unscheduled area ta la ephar par mange ponthude amasila general area ta hepi isilam dorong district ke munit ke ong Maya district ka Chinglum Nai district lo ada bang ke budamne lo protante schedule tribe tumle ke dogali hatunge ada ke non tribal tumsi ki ong lapen Rongya pen si keceng, Rongya pen ceng lok la Dorong district anda parlo pon lapsi, angke 6 schedule area pondel, Udalguria district, non hakimi la Baksa district, Tamulpur district anda la da parlo pondel lo, angke a constituency bangta general non mange open pinchom de lo ST reserve kali de lo. Amat ki thurda ST kali thurda thurlong delo non ST atum ki thurlong ST phan ka panong lor ke Kokrajhar constituency anwel lasi la ke claim ke la ke BJP tum si ke claim lo halaga schedule tribe atum bang ke oppose no lo lason mi nang ne athema 6 schedule constituency ke 6 schedule area ansi pado chonangji la general area ke Parloponan ne puda halada student organization pen chenglok apsu tum pen ke chenglok political party pen ke chenglok la pen akapre halada BTC along akethe geding atum anta la bange ka opposition intan kringlo memorandum ta ki piduna phong lam na ninjelu dolo sita la BJP sarkar tum bange matilai election commission of India tum bange Croy Craig delimitation commission tum ke bibor ide lo non ala komane non tribal si MP ta ke hai lora la som si itum non da ke Karbiangom di Mahasau pen MP constituency siwe la MP constituency aprang ke autonomous district ST parliamentary constituency pudo sitanona la bang so a delimitation ke claim pen ke la autonomous district pu ala award bang ke awede lo ke do ke non ke number 6 Dipu ST parliamentary constituency banwa the ex autonomous district pusi Dipu ex pulote aprang ke autonomous district lo stanone autonomous kalidu kolam nei lo district autonomous kalidelo non ke hola Nowang district hola Morigaon district konane Somipur district ateng lo non itu lalo lasilatu mange hai helo lage athema latum sike claim lo lapen latum claim det lo autonomous ku pawe det lo aman la amne la delimitation tande pensi election e kedo gedi aman la autonomous district pu awe det lo me selo BJP tim ke claim usi hola 3 lakhs baka arar tumbang ke aning kan sam pensi BJP phan puthot pahai sulo seta la 2 lakhs bagno arar tumbang ke hala autonomous district puta donanji 6 schedule puta donanji pusil tumbang ke BJP phan mage vote job dun deden sinon la autonomous chepalong suji bulo tante la ke BJP tumbang ke lage claim ta hai hello athema la tum kache don dun si kapaklem lo mo phi non ninkan ko ya pita latum nyongsi latum phan nyongsi aja kong pibom protante la itum isivet Dipu ST parliamentary constituency ta mo ke plak dak po ihin ke lamdi ta parlo ponde po ihin ke ha gulagata parlo pon po ihin ke silchar ta parlo ponde ta hai silchar le ke parlo pono protante an ke hai ji ke itum ke la ke arnam si chini lo la hele lamong to kero party lo por do lo posik ene we tokso bang tum pasi kan ton palo la situm ka chini dam nai bang kala no
thana link sita itum along rike 6 schedule pen sike charia pot labang so 6 schedule ajak kong ki pa veja pansi Assam government tum ke kai ke ta bidi ri rock lo lapen labang so tribes atuma ajak kong ki pa veja pansi nota autonomous pa vedel lo la autonomous ki pa velo lo tante monon phike bege chetum handa na ke joklin pansi lo tamo ke ma asi labang so abang ke la ke isi sensitive lo labang ke itum ke phire me asol lo la se aron pansi itum non chikina ko kana lisita lasi lagi government of India panda lo to mang ko ipon kusi ni sa panda me chuning rilo panda state government MP si claim nang pola kala abilongat ke non do goma MP tum si ke claim bek ne atum lo athema atum ke MP purotan ke article 244A panda lo tapi asol kinanja son anda la tum si claim nang ko lasi nor bang ke claim haiji ma he ma la tame tum lang guna ko kora tum lasi domani tum penengwe talks on 62 to the constitution of India and autonomous state episode 464 long nakala muna korte la pening jetum functioning rilo bangso adokso bang na tum on an ben serikta itum kire setia phanabang nang tum dara chera pungka asi pening rilo konse kan tonlo kadoga be pandame ajoki me kardo